Aje, sister, akɛ kobolo. Ikɛɛ shege, oh, bo hu shege, oh, baba fode, nyanyoko, nyanyoko. Wɔnyɛmimɛi Awo kɛ bɛ kɔ ni ji Ablekuma Manya. Amɛkɛɛ afi nɛɛ amɛmiifee kɔŋ, afee stranded, afee sister, afee shege, oh. Amɛkɛɛ mɛni Manya Home Fest, Nyɔŋmɔ duromɔ ni amɛkɛmiiba kɔŋ. Aje, sister, amɛmiijɛ shi on the 10th kɛyashi on the 18th of August nɛɛ nɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ, amɛkɛɛ on the 10th, ayɛ nɔ ni abaafee. On the 11th, ayɛ nɔ ni abaafee. On the 12th, ayɛ nɔ ni abaafee. Kɛkɛ on the 13th, amɛtee health walk, bo olomo, ikɛɛ shege, oh, ikɛɛ mɔ onukpa onukpa miiba hiɛ. MC School Girl, mi rap life, nakai gbi lɛ, eyi eta. Location lɛ ji, imɛfa, Manya Lorry Station, Manya Lorry Station. Bɔɔ mɔdɛŋ ni o rap life because MC School Girl, last year miba gbɛjianɔ, this year miiba hiɛ. Ina lɛ akɛ bukum bankum ba hiɛ. Aje, sister, abaalo akpa mi nɛkɛ shɔgɔ, shigi mɔgɔ, bigo, bɔgɔ, sigo, daga, sabaga, shege, kuma flyer nɔ. Obaana akɛ program lɛ etsila nɔ nɛkɛ, etsila nɔ, etsila nɔ, etsila nɔ. Ijɛ mla kɛkɛ alebo, alebo, jo signboard. Bɔɔ mɔdɛŋ, ba hiɛ, wɔfee stupid and bastard, wɔfee shege, wɔfee sister, wɔfee jogabɛ, wɔfee ma, ekɛɛ daa, owo bianɛ, oyi su owo bianɛ, oshɛ, ikɛɛ nɛkɛ gbɛ, nɛkɛ gbɛ, nɛkɛ gbɛ, shege, oh.